Video khat ana sem u hitin. Hiche video hi, hitabang video hi koiman jong asem kha lou ding katahsan in na. Sem jong sem da thei ahin, ahinla, kei tabanga mi genthei, adeh a kajat nam miten hitabang hichu hi ikilhasu kha diu hi ka it jeh a, ka it jeh a na, kahin sem ahin. Hiche thil dang jong ahipon. Hiche video hin ve jouse hin, apatna pat achaichan gei na ve uvin lang, nalung alut na hijongle, ana kibol uvin lang, nalung alut lou a hijongle, force a vang kasei ngam poi na, no thu thoi tai ti chu kahin sei ahin. Tun a main point a nalut tau hitin. Tunia video kasem lona pen hi hile, Satoshi chungchang thu kasei nom jeh ahin na. Satoshi chungchang kasei masangin, tun Bitcoin thu ga nung sei lou ahin. Ajeh chu Satoshi hi Bitcoin Genesis block mangcha hung kisem ahi jeh in, Bitcoin chungchang thu hi themkhat sei masat angai in na. Hijeh a chu Bitcoin hi Satoshi Nakamoto kiti pan ahin semdoh ahin 2005 lai a na. Hiche hi Bitcoin hi cryptocurrency, king of cryptocurrency, digital currency lah dinga king ahi na, aman tam pen ti ding tan tin. Ama hi 2005 lai a chu blockchain mangcha miching mithem hon mining ana kibol uva. Hitia chu 2006 vel a chu eiho Indian sum a cheng khat ho ana mat a na. Ahivanga tua hi, ningkum 2021 a chu December lah a chu na, Bitcoin khat a hi 48 lakhs to 53 lakhs amat jou ahi na. Ahinla, hiche Bitcoin hi 2005 langa mining station hi phat na chu, free mining station hi phat na chu, kei tabang thinglhang mi ho helou tampi um ding ahi jeh a chu, hiche video hi kahin sem khoh khoh ahin. Tuni kho in hiche phat le nikho ache che in, Bitcoin free mining stage chu eina hepha tapouve na, ana che mang tan ahinla, hiche laiya mining ana kibol ho chu tukhang a vang hi koima agenthei umlou ahitai na. Ahinla, hiche chu Bitcoin chu eina hetphah lou vang uvin tunin lungthase pou hitin. Satoshi Nakamoto kiti pa hin Bitcoin Genesis block mangcha in na, Bitcoin Satoshi kiti core khat ahin podoh kit in hiche hi 2020 December date 12 a chu phone a mining ana bol pan ahitai. Mining bol thei dinga ahung umdoh a, phone a hetgilna nei ho ti tau hitin, aching athem themkhat in ahin hetdoh phat uva phone a mining ahin bol uva tua hi leiset a kithang jing tan a, million ijat ham khat in hiche hi mining abol ahitan. Tuni kho a jong kajat mite ho, adeh a kei tabang mi genthei ho na, ikilhaso diu chu ka it jeh a chu video kahin sem ahin. Tuni kho in hiche Bitcoin hi ana kihepha ta hih jongle, ana hepha lou ho dingin, tuni kho in jong Bitcoin sanga hung hoi jo ding na, Satoshi kiti hi ahung doh kit tan hiche hi, kasei banga chu 2020 December date 12 a chu phone a mining ana bol pan ahitan hiche hi tukum 2022 December date 12 le hin mining hi na, phone a mining hi bol theina hi kichai ding ahin. Phat atam jo ache tan, ahinla, alhom jo, phat lhom jo vat ta jongle, bol lou sanga bol chu apha teitei ahi na. Coin thum le li iki mine doh uva hijongle, bol lou sanga chu apha teitei ding ahi jeh a chu hiche hi kahin sem ahin. Hijeh chun, kajat mi, nu le pa, loi le pai te ho jousen hiche video hi share kit in ana share u hitin, ana kibol teitei u hitin na. Amavang, force a vang koima vang kasei nom pon, nabol nom a hijongle nang thu, nabol nom lou ahile nang thu, amavang, nakibol lou ahile nakisih teitei ding ti hi 100% sure ahi na. Hijeh chun ana kibol got teitei u hitin. Chukit le, hiche hi, Satoshi hi mining bol hi eimi te lah a jong mi tampi aum tan na. WhatsApp group jong, eimi WhatsApp group jong hi, kahet khel lou ahile, 30 lang, group 30 lang hi nailam ahitan. Group khat na mi 200 val val participant hi ahile chun mi ijat hi ti tam na. Tam mama ahi tan. Ahinla hiche ana hepha lou jong chu kah lah a mi tampi um nalai ding ahi jeh a chu video hi kahin sem ahin. Ahekha ho chu hila ahekha ahi tauvin na, ahekha hon jong ahekha lou. Adeh a thinglhang a um mi genthei na, amaho gel kha u hitin, imacha he hih u jongle, eihon a process bol ding dan chu seipeh u hitin, hil u hitin, hil them u hitin, hiche hi ana kibol tete u hite ti hi deisah ahin na. Hiche hi Satoshi, Bitcoin Satoshi Core hi alolhing tete ding ti hi tahsan um nahi. Tulai a King of, isei mama, King of Cryptocurrency, Bitcoin Genesis Block a kisem ahi na. Ahin sem pa, ahin podoh pa hi Bitcoin semdoh pa mama ahi na. Hijeh a chu, hiche lolhing tete ding ti hi tahsan lentah kinei ahin, hijeh chun lungthase pou hitin, lungthadai pou hitin, akibol tete got u hite. Akibol lou jouse, nikho khat le ana kisih diu ahi. Adeh a pum hetna hekha lou chuti le kisih jongle themkhat dai ding ahi na, amavang hiche video ahilou ahile vekha a bol lou ahilou ahijongle, iti sei da, u te ho mi tampin jong WhatsApp group ho a na ahin flash uvin, Satoshi chungchang thu, Bitcoin chungchang thu ahin jih uvin. Hitichun WhatsApp group tin changa ahin thejah jing uvin na. Hiche ana simdoh kha ana kibol lou ho ahilou ahile mining bol a bol jom lou ho hi ahung kisih diu dan dan hi asei ji bei hel ding ahin na, amavang pum hetna hekha lou ho chuti le, o, ati lou pha mai mai ding ahin, ahin mining bol a hoitah a bol lou, active lou, ahilou le athu ja a nanthoh a ima ana gel lou, nanthoh dehduh a koina ima gel lou ho chu akisihna u hi hung sang a hung sang ding ahi na. Hiche hi thil neo hilou ahin na. Ahe khel lou ahile, Bitcoin hi in market lan song hi a chu Indian sum a cheng khat ho ti bep ana hin, ahinla hiche Satoshi, Bitcoin Satoshi Core hi more than $700 ho a hung kipan ding ahi na. $700 chu eiho sum a $1 equal to 75, minimum 75, maximum 80 ti ho ahi jin na. Ana khut u hitin 750 ti ho into 75, 80 ti ho chu ana khut leu hen dollar ijat na hung kipan dem na, akikheh dan dan chu kati. Bitcoin hi, iti sei da, King of Cryptocurrency chu ahivanga Bitcoin hi market launch ana hi a chu, mainnet ahung hi a market launch a chu eiho Indian sum a cheng khat jong ana mat lou ahin na. Ahinla tuni kho in hiche Satoshi, Bitcoin Satoshi Core vang hi mainnet hung lut lut le, mi hetgilna nei hon na akhol dan uva hi more than $700 ho a hung kipan ding ahin, akikheh dan dan chu kati. $700 chu eiho sum a ijat ni tam, lakh ho hi ding ta chu. Kahe khel lou ahile na. Lakh ho lhing hih jongle, 750 into 75, 56,000 ti ho ahin na, akikheh dan cheng khat na ana kipan pan bang tu khang a, 2009 langa, 2006 langa cheng khat ana man pa chun tu 2020 kah hi 53 lakhs ho amat jo ahile chun kah hisap tang uvo. Akikheh dan dan chu. Satoshi, Bitcoin Satoshi hi market hung kilaunch le $750 amat le 56,000 ho aman um jou ding ahi na. Hiche hi vang hi ahile, koima vang chun hichan inte ti chu, direct a chu $750 hi ding ti chu koiman vang asei thei lou ahi, ahinla a process chi dan na block, ti sei da, testnet kibol dan ho hi ahegil hon akhol uva ahile, hijat ho hi amat jou ding ti chu amudoh dungjui uva chu ahin sei u ahin na, hijong hi da pon tin. Chukit le akikhehna khat gasei kit leu hen, Bitcoin hi free mining ana bol lai uva hi, minute 10 sunga hi 50 core, 50 Bitcoin ti ho hi ana kimine doh uvin na. Ahinla tu khang a hi, tua kasei pen, Satoshi, Bitcoin Satoshi core vang hi le, nikhat hoi mine jong le, core khat jong kimine doh lou ahi na, mining hah dan dan chu hichan chu ahi in. Core khat BTCS, Satoshi, Bitcoin Satoshi khat mine doh na dinga hi ni thum ni li lang lut na hi na, na mining power hat lou ahile chun, ni thum hong na core khat nang na mine doh jou lou ding nalai hi chu. Ahivanga Bitcoin chu tile minute 10 sunga 50 ho ana ki mine doh jou na. Ahivanga chukit le market hung lan sa chu cheng khat ho ana mat ahin, eiho sum a, Indian sum a. Ahivanga 2020 ningkum December, October til a chu 53 lakhs ho ana mat jou ahin na, ahinla hiche tua hi kit le, tua mining kibol pen hi, ni khat a jong core khat kimoh mine doh lou, mining power hat lou ho dih dih chun, ni khat a hi ni thum ho ang hi core khat a mine doh jou lou ahi na, akikhih dan dan chu. Hiche chu ahin, tete vang kati poi na, ngailut jal a hiche video hi kahin sem ahin, hijeh chu eiti, eimite hi knowledge lang hong, henge aching tahtah, athem tahtah um uvin, ahinla ti sei da, alhangpi a average a gasei dinga chu eiho hi, thinglhang mi ho hi, eimite hi agenthei tam uvin na, hijeh a chu khonung teng le igenthei nau chu kile doh kha ding ham ti hi mudoh khat ahi jeh a chu, hiche video hi kahin sem ahin, lungset in ana veu hitin, chukit le iloi ipai, inu ipa, i u inao bolpeh thei jouse ana bolpeh u hitin na. Ana bolpeh u hitin, chukit le hiche video ang share kit in ana share uvin lang, khat le ni beh na kibol a, aphatchompi jong le nang jong navangpha, kei jong kavangpha in hiche a chu, hiche video hi kahin sem khoh khoh ahin, lungset in ana kibol u hitin, lhase pou hitin na, hijeh chu ga kisei sao be hen lang hile, tulai Ponzi scam tampi aum in, Ponzi scam ho ga kisei hen lang le chun, ti sei da, sum peh masat na sum mu ding ti ho ahin na. Hiche tabang ho hi scam ngan, scam ngan ahin, ti sei da ham, long lasting jou lou ahinla, hiche Satoshi hi ken jong kabol na hi, ningkum July lha langa chu kana bol pan ahi tan na, kahet doh doh a hi kabol a, tuni chan a hi minute khat jong phat mansah lou a hiche kabol ahin. Ga kisei be hen lang hile, hiche hi kabol hi sum cheng khat cha sumang lou hel a, eiho Indian sum a 1000 val hi kakikai doh ahi tan na, Binance a, international exchange, Binance mangcha 1000 val hi kakikai doh ahi tan. Chukit le ti sei da, Ponzi scam ho chu sum sun masat ding ban sum mu ding ti hin, hiche hi sum cheng khat chang kasumang nailou, tuni chan a ahivanga, ti sei da, BTC giveaway a mi kanoi a recruit kabol a hile amahon reward na BTC apeh u ahin na, hiche chu tam jong hilou, themcha cha apeh uva, kakikhol le 12 dollar ti ho hi ahin pha in, 19 dollar lang ho ahin pha in, hiche hi international exchange mi trading kichem ahi jeh a chu abang khat aman kal, abang khat aman hi, hitia chu mi kichem ahi jeh a chu aman hi lai tah hi kakijoh kha ahi na ken, 19 dollar lang ho ana pha jouvin, ahung le hi, ahung le hi in, 12 dollar ahin pha hi, kaboina nasatah khat kanei jeh a kana kijoh doh in na, 1000 ho kana mu jouvin, sum cheng khat chang kasun lou ahi na, ahivanga 1000 ho val kamu vanga chu. Hiti ahi jeh chun, nu le pa, loi le pai te ho, thase pou hitin, ti sei da, nalung alut lou ahi jongle, lungset tah in kibol in lang, thase tah in mining hi bol phat phat in na, khonung teng le nahung phatchom tete ding ti hi katahsan ahi in, hijeh a chu lungngam tah a video kahin sem ahi in na. Chukit le amaho hin BTC giveaway abol jiuvin, BTC giveaway hi eiho, amaho, hiche BTC giveaway hi hapta kar sunga hi eiho Indian sum a 4,22,000 ti ho hi free a Bitcoin reward a kona na apeh doh ahi in. Hijeh chun thase pou hitin, ana kibol tete uvin ti chu seitam ding bihel a kadeisah ahin na. Nakisih vang nakisih lou ding ahin. Amavang nabol nom lou ahi jongle nang thu, nabol nom ahi jongle nang thu ahi tan. Nangman decision na nakilah in lang, nabol nom ahi jongle nabol thei na, nabol nom lou ahi nabol da thei ahin. Amavang khonung teng le Ahung phatchom teng le hiche hi video ana vekha ana kibol lou ho chu avangse na hi diu ahitan. Chukit le WhatsApp dunga, group dunga cryptocurrency chungchang thu ana simdoh a, iya ana sep lou ho, dona ana nei lou ho chu na kisih u vang sang ding ahi ti hi na mudoh ahin. Hijeh chun na kisih louna dingin mining hi ana bol tete in ti chu request kahin bol kit ahin. BTC hi tukhang in khat seh seh, thum seh seh, ahilou le ni seh seh, iti chun five below ho tabang ga kinei hen lang hijongle, BTC khat na, iti sei da, 53 lakhs, 48 lakhs ti ho akikijoh jou ahile chun, in chen chu ichan ham khat na kile doh ding ahin na, ahilou le in mun ham phai le ham khat kikilem jou ding ahitan, ahinla hiche BTC free mining stage hi in hepha tapouvin, ahinla in hetphah lou vang uvin tuni khon Bitcoin sanga hoi jo ding, sang jo ding na, Satoshi Nakamoto kiti pa, Bitcoin hin podoh pa, Bitcoin hin semdoh pa, Bitcoin founder pa in Bitcoin Genesis block mangcha in tuni khon hiche Satoshi, Bitcoin Satoshi Core kiti hi ahin podoh kit in, hiche hi mi kasei ma banga chu international a mi ijat ham khat in hiche hi mining abol ahitan na. Mining abol in, tuni khon jong nangin jong hiche video hi ana ven lang, ana kibol tete in ti chu deisah pen ahi na. Chukit le hiche hi kahet khel lou ahile, mainnet jong hi third quarter la lut ding tiuvin na. Twitter, ahilou ahile MetaMask ho, hitia chu testnet ho jong hi process chi chai gam ahitan. Mainnet jong hi second quarter ana tiu ahin, ahinla second quarter la chu ana hithei tapon, upgrade ana bol uva hitia chu third quarter la vang hi soilou a mainnet hi lut ding ahitan na. Mainnet teng le hin Bitcoin, BTC core man hi ijat an, BTCS core man hi ijat hidam ti chu kihechen ding ahitan na. Hiche hi kahet khel lou le September lha, tu hi August ahin, September lha le mainnet lut tete ding ti hi ginchatna lentah umin, hiche hi kasei banga chu thil neocha vang hilou ding ahin. Hijeh chun muntina um kajat mite adeh a, kanam mite ho na, thil neochan gel pou hitin, mining bol a active talou na, inactive a um ta, hiche vang chu kikhol phau hitin, thah kibol hitin, ibol theilou uva hijongle eihon jong doh thei thei kidoh u hitin, chukit le kithah bol u hitin na, hijeh chu apamai jin, abol lou lai hon jong ana kibol tete u hite ti chu adeisahna jal a video hi kahin sem ahi na. Chukit le a process hi ipi ti bol dam ti hi bol nom jang leu hen, ibol thei, abol theilou mi tampi um ding ahin na. Hiche Satoshi core a link pen hi description a, ka channel description a hin koi inge kating na. Description a kahin koi ding, a link a chu nan lut diu, ban teng le process bol ding dan jong chu video kala in na, hicheng chu kahin upload tha ding ahin, hiche toh chun ana veu hitin, description a, a link chu ana lut, a link a chu ana lut u hitin na. Aban teng le ana kibol tete u hite ti chu achaina pen a temna kanei ahin, akibol lou ho avangse, akibol ho avangpha. Ahile, tuhin Gmail account athah hon ding dan ana bol u hitin. Hiche abol thei jong um ding, abol theilou jong um ding ahin na. Chukit le hiche hi sem tete ding, hon tete ding tina vang ahipon, koi tabang ham khat chu a Gmail account password kihet lou ho na dinga bou poimo ahin. Password na kihet na ahile chun poimo poi na, password na kihet lou ahile hiche hi athah na sip tete ngai na. Hijeh chu jou phat le Satoshi na bol phat teng le na Gmail a hi code khat hung ding ahi jeh a chu na password chu na het tete ngai ahin. Tun aban seida tau hitin, tun ipi ti hon dam ti chu, Gmail account iti thah hon dam ti chu ana bol pan tau te, amasapen a hi Google ana meh diu. Aban teng le Google hi na meh teng le hiti hung um intin, aban le achung langa che, langa battery percentage noiya che che. Achung langa milim khat um ho chu khat in na click diu. Aban teng le hiche hi hitia hung um phat le hin add another account kiti hiche hi. khatvei na meh diu. Aban phat a Google ho khatvei ga click uvin lang, hiti hi hung kipai in tin. Ti chu ahung kipai chai chai le, hiche hitia hung um ding ahi na. Hiche lai a hi, hiche lai create account kiti pen hi khatvei na meh diu, aban phat le for myself. Aban hilai a hi min a hi. Aban phat le hilai chu first name a ho, na min Aadhaar dungjuia na min na kimeh lut ding, surname, last name, hiche lai anina ahile, lai ahile, na phung min na. Hiche pen chu na meh ding, aban phat na meh lut ding, aban le next. Next na meh ding hiche hi, amasa pen a hi date of birth hung hi ding tan, date hi. Date a hi, date na koi diu, date 1 hi, aban phat le month. March. March na 3. Akum hi 2002. Oops. 2002 aban teng le gender hi anoi a pa hile pasal a hile male na koi diu, numei a hile female na koi diu, pasal a hi chun tun male hi kan mark ding, aban phat le. Chuchu hi ka mark chai chai le noi lang a hi. Hiche noi lang a next hi, hiche hi, next hi na meh diu. A process hung che ding tan, aban teng le hilai a hi. Hiche ve leu chun option ni a kipe in na, achunga hin khat aum in, ngamginmangbaite@gmail.com kiti khat um in, Baite Ngamginmang kiti khat um in. Hiche hi, hitia ni hung um ding ahi na, na bol phat teng le. Hiche hi nangma na dei dei pen chu. Hiche ken achunga pa hi kan kimark ding, kan mark ding ahi in. Aban teng le, na mark chai chai teng le, anoi lang hi ve leu chun hilang a hi. Anoi lang a hi next kiti khat um in na. Hiche hi next hi khatvei na meh diu. Khatvei next hi na meh diu. Aban teng le, hiche hi password hi, hiche password pen hi le, ka sei banga chu, athupi in na, hiche hi hoitah a na kikoi tup diu, Gmail adang dang a na man teng le, hiche password hi ngai ji in, hijeh a chu hiche hi na kikoi tup teh teh diu ahi na. Secret than a na kikoi diu. Nangma deitah a na ki create diu ahi hiche hi. Hiche lai hi nangma deitah a password hi na kisave ding ahi na. Nangma deitah a na kisave ding, aban teng le na save chai teng le, next hi, hiche hi, next hi na meh diu. Next hi na meh teng le hitia hung um ding ahi in. Hitia hung um teng le tol suh suh leu chun. Hitin tol suh suh le. Anoi lang a, yes, I am in kiti pen hiche khatvei na meh diu. Aban phat le, hiche hi, hitia hung um, a process, abang khat na hi achom chom a um jin na hijongle. Abang khat na hiti hi um lou a, tol suh suh ding, aban phat le anoi lang a, I agree kiti khat um jin, ama vang hile, lang a hi next, hiche hi. Next a um in na, noi lang a hiche. Next a um in ama, next kan meh ding te. Hiche ka sei pen chu. Hiche anoi lang a I agree hi, hiche abang khat a chu next in chu ka sei ba, next chu um talou ahi ta hi. I agree hi um pei pei ji hi na, ama hi achom chet min. Jongle process chu kibang tho tho hin. Tua hi, I agree hi na click diu khatvei. I agree na click phat le hitia hung kipai ding ahi in. Net nop lou jeh hin tin ana ngah mai mai u tin. Ok. Ahi thei tai na. Tun a back bol, hitia hung phat le hithei tai na. Aban le back diu, aban phat le hiche hi. Hitia hung um kit ding. Achunga milim pen hon na khatvei na meh diu vang phat le. In jo a hiche hi. Athah create pen chu na hiche hi. Ngamginmang Baite kiti pen hiche hi ahin, hiche a khatvei na log in diu. Hitia hi na log in le, hiche chu hichan chu ahin na athah bol dan chu. Hiche chu khatvei na meh phat teng le chun, hiche athah na man, athah na create pen pau chu. Hiche achung la um tai na hiche. Hitia hi um tan. Hiche hi athah na create, ka create hon pen chu ahin. Hiche la lui pa chu ahin. Na nop ma hile, hiche hi na meh kit na hile. Hitia hi um kit ding, achung langa hi ga meh kit le chun. Na achunga na um a, hilai a um pa chu hilanga um kit tai na. Tua hi, hilai hiche Gmail a hi Satoshi verification code khat hung ding ahi jeh a hi, hiche khatvei ka log in kit ding na. Hiche account a hi. Hiche chu ahin, ahethem lou hon description a ka number koi ing kating, nin doh thei u ahi. Ahile, tu hin a process chu ana bol pan tau hitin. Ka channel description a link ka koi pen a hi na lut diu ahi na ho. Ka lut ding ma phat a Chrome. Chrome ka lut ding. Aban phat le, hiche hi, hitia hung um doh phat le. Register and start mining kiti pen hi khatvei na ga click diu ban lai lai ahi. Na email na, in jo langa athah na hon pen u. Athah na kihon pen u chu. Hiche pen chu na man diu ahi. Na type lut diu. mangminthangd@gmail.com. mangminthangd@gmail.com na. Hiche chu hin ti ban le. Yes, I have read and accept the ti pen khatvei na ga mark diu ban le. Next na meh diu. Next na meh uva ahile ti hi um phat le hin, hilai hi ve leu chun, please input email verification code kiti pen hi. Hiche hi, hiche hoilai hung ding ham ti ahile, hiche Gmail a hi na, Gmail a hi hung ding ahin, verification code khat. Ti chu, ina lah diu ahi, hiche ve tau. Hiche ve leu chun, Satoshi, you are registering Satoshi kiti pen hilai hi na ga lut diu ban phat le hiche email verification code 925770 hiche khatvei ga meh den leu chun ti um intin, aban phat le copy ho na meh diu. Ban phat le hitia na back kit diu, na back diu. Aban teng le hilai a hi input kiti pen anoi a lai a hi na box sunga hi khatvei ga meh den leu chun paste hung kiti ding ahin, hiche paste hi na ga meh uva ahile, in jo a number pen chu automatic in ki fill up ta ve ta. Hiche na, automatic hung ki fill up ding, aban phat le next na meh diu. Hilai a hi login password kiti pen hi, password khat na kisep diu ahi na, nangma na deidei password khat na kisep diu. Hiche chu koima ni hetsah lou diu. Aban teng le diary ham khat a na kijih doh tete diu. Hiche hi aman ahile, khonung teng le ichan ham khat a boina na to ding ahi jeh a chu hiche secret tah a na kisel tup chet ding, koima na musah lou ding, ban teng le hoitah a clear tah a nangma het diu nga na kijih doh ding ti chu. Doh ding na, na kijih doh. Anoi a confirm password kiti pen a hi tua na type mama chu na. Hitabang mama chu na thah type lut ding. Aban phat le register hi na meh diu na. The password and confirm do not match. The password and confirmation password. Hiche chu na meh uva ahile, tua hi, tua chun next na meh uva ahile, hiti hung um ding ahitan. Hitia hung um phat le hin download ding dan hi app system nia download thei um in na, Google Play Store lang download thei, Android APK a download thei hinla, tua hi Android APK a i download diu ahitai na. Download again. Hiche download ache jing in na, chomkhat pause kan bol ding, video hung ka download chai kah na. Ok, ka download chai tan, download chai phat le ga ve leu chun, open bol uvin lang na. Open bol leu chun hiti hung um ding ahin, hitia hung um phat le hin anoi lang hi ve leu chun hilang hi, code um intin, ranking um intin, mining um intin, news um intin, mi um ding na ahinla, hilai a hi alai pa mining pen hi khatvei na meh diu. Aban phat le hiche lai alai tah a kipei pul pul, anoi a start mining kiti hi, hiche pen hi khatvei na ga click kit diu. Aban phat le anoi a hi please log in and start mining kiti hi log in na bol diu. Hiche na email hi injo langa, iti sei dan na create pen u na, a apps na download masanga na create pen u chu, hiche chu khatvei na meh lut kit diu. Aban phat le anoi a password kidohna hi hile, injo a password na sem pen chu, Satoshi apps na download masanga password na kisem pen chu hiche chu na kimeh lut ding na. Tun hiche kah chu khatvei ana bol kit u hitin. minthangd@gmail.com. Hiti tan, aban phat le password na hi. Ok, login, next, login. Ipi ham khat wrong kiti na. Anoi lang ho. Ok. Email chu ka type dih lou hi na. Tua hi ka type dih tan, tua hi next kan bol ding tai. Login ka bol ding. Login ka bol tan. Tua hi start mining khatvei ga click le chun verify kiti pen hi. Hiche hi amahon asei, ti sei da. Khatvei ga meh uvin lang. Aban phat le start verification hi khatvei na meh kit diu. Aban phat le, while using the apps only this time, don't allow chi pen hi, while using the apps chi khatvei na click diu, aban phat le allow, allow na, allow. Position your face in the frame. Your face in the frame. Hiche lai hi. Position your face in the frame. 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 Turn your head slowly to the left. Turn your head slowly to the left. Wink. Turn your head slowly to the right. Turn your head slowly to the right. Ok. Hiche chu face verification lah dan hin na. Amaho sei bang bang a chu na bol diu, ban phat teng le. Amahon an sei bang bang a chu na bol chai teng le, hilai a, avam a kisun verify hi khatvei ga meh leu chun na. Khatvei meh uvin lang, ban phat le lang a back ho, chung lang a back ho bol uvin lang. Aban teng le start mining, hilai kipei pur pur, anoi a start mining hi khatvei ga click leu chun, start mining successfully, you can manage the mine factory now, kitin close na bol diu. Aban teng le, hiche hi, na lut lut teng le han ve leu chun, new miners free benefits kiti hi, 1 day of mining, BTC, BTC kiti pen hi le, Bitcoin ahi tan na, aman a price ahoi ahoi hin, tua hi ga sei ding a chu a price hi ve tau. Hiche anoi lang hi ve leu chun, hitia phat le anoi lang hi ve leu chun, code, ranking, mining, news, mana mi kiti um in. Code hi ve leu chun hiche BTC price na mu diu ahi na. Hiche BTC price achung pen hi Bitcoin ahi in, anoi a hi Ethereum ahi in, hiche hi cryptocurrency jat chom chom ho ahi na. Hinla, achung pen ho Bitcoin, i sei nom pen ho chu Bitcoin thu ahi jeh a chu achung pen ho na ve u tin Bitcoin hi ve leu chun aman hi, hiche lai number kipe pen hi chat chu na, hiche number chat hi mi kichem hi chu, aman khatvei la kal, khatvei la hung nem hitia hi um hi chu. Hiche Bitcoin man hi na, US dollar a hiti hin, eiho sum a khot leu chun aman ijat ham ti chu Bitcoin man chu na khot doh doh ahitai na. Ipi ti khot dam ti le, eiho sum a dollar khat hi 75 minimum na, 75 hi ji in, 75 into 2379, 2379, 2379 ana khot leu chun lakh ijat man am ti chu Bitcoin aman hi na. Hiche hi, hilai a hi ve leu chun, amahon hilai a New miner free benefit kiti pen hi nikhat na Bitcoin ape, nikhat free a Bitcoin ape diu ahi na. Tuhin ve leu chun hiche hi, hiti hung um ding tan. Tua, hitia hung um phat le hin ve leu chun. Hiche hi akibol pen Bitcoin, ai chu ta mo, thil khat na ve sa nga, new miner free benefit kiti pen hi namu uve, 1 day of mining kiti pen hiche hi. Amahon new miners ho na, athah, akipan thah ho hi Bitcoin tamtam reward na pe jiu ahi na. Hiche ve tau, Core um a, aban le My Assets um a, aban le BTC um a, BTC hi Bitcoin hi chu a. Bitcoin hi amaho, Bitcoin man hi nahet nom uva ahile, anoi lang hi ve leu chun. Hiche code ranking, mining, news, ban le me aum in. Code hi meh leu chun. Hiche hi. Hiche sese, ahung kigol lha sese hi digital currency, crypto ho na. Jat chom chom ho, first ho Bitcoin hi in, BTC, Bitcoin. Hiche hi aman ahi na. Aman hi ve leu chun, hiche toh kitoh cha i phei vet vet leu chun, Bitcoin man number ho hi chat ve ta, number kipe ho hi. Hiche a chat hi mo acha cha hi poi. Min trading mi kichem hi chu hiche hi. Khatvei la man kal bang la nem bang khat la sang ti chu na. Hiti chu um ahi in, hiche Bitcoin man ahi in. US dollar a Bitcoin khat na hi 23755 amat jou ahi na, eiho sum a 1 dollar equal to 75 minimum na ahi in, 80 ti ho chan gei hi jin. Hichu nakhut uvin lang Bitcoin man nahet nom uva le. Hiche lang chu seida tau hitin. Tua kibol pen hi hile Bitcoin mong chu ahi poi. Ahinla Bitcoin Genesis block nga na hiche hi. Ve tau. Anoi lang a ve leu chun, achung lang a ve leu chun white paper kiti ho, white paper ho lut leu chun. Tor suh suh leu chun, anoi lang a 1A1ZPLE kiti hiche hi, anoi a neo khat vom a kisun hiche hi. Bitcoin Genesis block hi chu a. Hiche Genesis block mangcha hi injo lang a isei ma bang uva chu. Bitcoin Genesis block mangcha hi, hiche hi, hung kithah sem hi. Ana hiche opportunity nalha soh ahile, nang vang, nalha soh lou ahile, nang vang na. Ima vang, koima vang direct a force a kasei poi. Gel in lang nathanop le bol in lang, nathanop lou le vang khoh kasah poi na, ama vang, lut jal a, min ahet lou ding chu pamai kasah val in tin le ti jeh na chu, kahet kham kham a them hih jong lang video kahin sem ahi in. Hiche hi, receive benefit hi nameh ji diu ahi na, close. Nabol diu. Injo a BTC a chu 0 um hi a, 0.000 something um hi a, tua hi 88 um ta chu na. Ban phat a hiche chu 88 hoilai kona hung um ham tile receive benefit hi. Hiche injo a chu orange color a um hi in, receive benefit kimeh phat na chu chung lang a Bitcoin lang a kal doh ta na. Hichu ahi. Aban le, tua akibol lo pen hi hile, hiche BTC hi ve leu chun 0.00 um in na, hiche lai a point masanga veilang side a ti tau hitin. Hilai 0 umna ho one coin anei a hile. Eiho sum a lakh ijat um phat na, lakh 10 le lakh 7 val a nakijoh ding ahi na. Hichu hi in chomkhat video a na post ding e, thil khat kavetsah nom kit in. Hiche masang chun khatvei ve leu chun, hiche receive benefit noi a mining right langa kipei pol pol hi namu uve, hiche hi. Hiche noi a hi ve leu chun receive Core kiti hi black a hung um in na. Ahinla, hiche hi orange color a hung um ga ngah doh hitin. Participant in zero block kiti nalai in, hiche one block ho ga ngah doh hitin na. Hiche kah chu video post kan bol ding. Isei ma bang uvin, tuhin aban ana sei kit tau hitin. Injo a inga pen u chu hiche receive Core hi, injo a chu black color a um chu na, achunga receive benefit tabang a ho black color a um in, tuhin one block a hung um tan, orange color a hung um tan na. Hiche hi kasei nom pen chu, nameh meh jeng ji diu chu, hiche hi ve tau. The mining will, hiche hi receive Core hi ve leu chun hiche. Hiche hi ve leu chun participant in one block akitin na. Hiche hi ve leu chun. Anoi a neo cha cha kisun pen hi ve tau. Anoi a neo cha cha kisun hi ve leu chun. The mining will automatically suspend if 150 block have not received akitin na. Hiche hi hung i khat khat te chu hung chal ding, tua one block um a, two block, three block ta chu hung che, hung che ding, 150 chan hung um ding na, 150 kah a chun receive ji ji ding. Asoi lou a ni khat le khat vei vei vang nameh ati ati diu ahi na, receive Core ni khat vei vei nakimeh diu, hiche ve tau. Receive code hi na meh phat le, injo langa, achung lang hi ga ve kit leu chun. Achung pen ve tau. BTC um a, opposite na core kiti pen hi na, che ho. Tau ho 0.00 something um chu na, zero ngan, zero ngan um chu. Laiya receive code hi na meh phat le, core, achunga core la ho. Hung chal le chu, hung chal ding. Aban chu la chung la na khol doh jiji ding tina chu. Example in ga kisei hen lang le. Bar 10 a tui kai lha khat um ding. Hiche chu bar 10 na do ding na. Bar 10 chu, example a tekah na kasei hin na. Minute 10 le minute 5 na do ahile tui chu dim ding tina hi chu. Ahilou ahile minute 10, minute 100 le minute 50. Ti tau hite na. Het thei pen laiya, the mining will automatically suspend if 150 block have not received kiti pen. Chutoh hin ga tekah leu hen. Pung 1 le minute 50 na do ahile, hiche bar 10 chu dim ding tina chu. Example a. Chuchu, adim phat le chun pung 1 le minute 50 jou le chun bar 10 chu do do jing jong le chun, na bar 10 chu na dop lut phat teng le, tui chu na tam dop lut thei chom chom dih lou ding chu, alung lha ding pamai hi a, hiche jeh na chu, hilai a sei hiche tabang a chu. Ahivanga, kasei banga chu, bar 10 chu pung 1 minute 50 na do a, adim a na dop lut lou ahile chun do do jing jong le chun kan lou ding ahi jeh na chu. Pung 1 minute 50 chat jong le na kidop lut thei. Ahilou le adim lou vang na kidop lut thei na, hiche tabang chu hin hijeh na chu. Hiche tabang a chu receive code jong hi, ve leu chun, tua one block um in hitia 2, 3, 2, 4, 5, 6, ta hung chal, hung chal ding, 150 block chan hung um ding ahi na. Hiche 150 block lhin kah a chu, hiche receive code hi khat vei vei na meh ji diu. Example khat hin bol nge na, practical in khat vei hin bol kating. Achung langa core ho ve tau. Core ho ve leu chun zero a um chu na, tua zero a um ding khat vei receive code kan meh ding chu a. Receive code ka meh le 0.0025964 um ta chu na chu. Hiche tabang a chu achung nau kikhol doh jiji hi chu. Chuchu ahin. Aban teng le, kasei nom pen chu, a main point a kasei nom pen chu. Hiche receive code hi niseh le khat vei vei na meh tete diu ahi na. Na meh tete diu. Hiche hi, na meh hei uva ahile. 150 block lhing ta ahivanga receive code na meh lou ahile. Injo a isei u. Example a isei u. Bar 10 na do a dim ta na dop lut lou. Ahivanga tui kai chu, tui kai chu kai kai jing bar 10 na do chu dim ta. Ahivanga na kidop lut lou. Nang chu profit um talou. Ahivanga phat chu che ahitai na. Hiche tabang chu ahin. Hijeh a chu, 150 block lhin kah a khat vei vei. Ni khat le khat vei vei na meh tete diu, receive code hi khat vei vei na kimeh tete diu ahi ti chu. Achaina pen a ihet jing diu a kasei ahin. Ka thusei dan chu achop chi dan jing in. Hijongle. Thusei dan them lou kihi jeh chun, eina hethem uvin lang na. Ban teng le, ngailut jal a hung kibol ahin, ana kibol tete uvin lang, aban teng le, achaina pen in receive code hi, ni khat le soi lou a khat vei vei na meh tete diu ahi ti chu achaina pen a kasei nom ahi na.